สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน authentication กับ Firebase เราจะใช้ React.js และเราจะใช้ Redux และเราจะใช้ Firebase ด้วยครับ so ข้างใน Firebase จะมีอะไรครับจะมี authentication และข้างใน authentication มี sign in methods และทีนี้จะใช้ email and password เพื่อวันนี้และในอนาคตจะแสดงว่าใช้ Facebook ใช้ GitHub ใช้ Google ใช้ทั้งหมดอื่นๆแต่วันนี้อยากตั้งใจบน email และ password และผมจะใช้ temp email เพื่อวันนี้เพราะว่าอยากแสดงว่าใช้ register login ใช้ขอโทษครับใช้ register ใช้ login ใช้ forgot password และหลังจากนั้นเราจะไปถึง dashboard แต่ว่าตอนนี้ dashboard เป็น6ของจำเป็นต้อง login ก่อนไปถึง dashboard so ที่เด็กเราจะไปถึง register จะ register password คือ1 2 3 4 5 6และ confirm password 1 2 3 4 5 6และ register ได้ครับหลังจาก register มี dashboard มีเขียนว่าที่นี่ this page is only for people logged in ถ้าเกิดว่า log in มาที่นี่ได้ครับและเราจะอัปเดตด้วยครับถ้าจะมาถึงอัปเดตเขียนว่าอัปเดตที่นี่ so feel free to update your email passwords or both และที่นี่แค่อยากอัปเดต password 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5และเขียนว่า update oh no password should be at least 6 characters so มี error จาก Firebase ด้วยครับ so 6 7และที่นี่เขียนว่า6 7และ update ที่นี่ได้ครับ so account updated successfully so ผมจะไปถึง login อีกครั้งและใส่ password 1 2 3 4 5 6 7 login ได้ครับ alright perfect และจะไปถึง logout ได้และทีนี้ผมจะไปถึงลืม password oh no จะลืมแล้ว so ใส่อีเมลนี้ได้ครับตี forgot และหลังจากนั้น please check your inbox for details โอเค inbox ของเราที่ไหนครับที่นี้ข้างใน tempmail.org เป็นไซต์ฟรีครับและที่นี้มี register or reset password for project นี้ครับและเราจะมีโอกาสไปถึงลิงก์นี้และไปถึงลิงก์นี้จะเปิด Google reset form 1 2 3 4 5 6และ save ได้ครับโอเค login กับ password ใหม่ได้ครับ so 1 2 3 4 5 6 login ได้ awesome cool so project นี้เราจะเริ่มสร้างครับ alright see you in the next video bye everybody สวัสดีครับที่เด็กจะสร้างทั้งหมดหน้าของเราครับที่เด็กจะสร้าง login register update forgot dashboard layout ทั้งหมด component ของเราตั้งใจบน React ที่เด็กและหลังจากนั้นเราจะตั้งใจบน Firebase และติดตั้งกับ Redux อย่างไรครับ so ที่เด็กผมจะตั้งใจบนสร้างทั้งหมด component ของเราข้างในแอปของเราครับ so let's get started so มี maker มี source components มี maker source layout และมี UI และมี store มี C folder นี้ครับข้างใน components จะเริ่ม or ข้างใน UI จะเริ่มกับ card component source UI card.js และ card. Actually button.js และ button.module.css และ card.module.css so ข้างในนี้ทั้งสอง button และ card ข้างใน button export const button props return button และ props dot children ข้างในนี้และที่นี่มี const children class name และเขียนว่า rest ที่นี่และนี่คือเท่ากัน props so ข้างในนี้เขียนว่าเปลี่ยนไปนี้ถึง children ได้ครับ class name เท่ากัน class name และ css dot button css มาจากที่ไหน port css from button.module.css all right และล่าสุด
ทีนี้มี rest alright so มีทั้งหมดทีนี้เสร็จแล้วและผมเขียนผิดที่ไหนครับ I don't know why something doesn't feel right I will leave that for now ผมคิดว่ามีปัญหากับ styling แต่ว่าข้างใน button ของเราข้างในนี้มี border radius มี 0.5 rem มี background color let's go with sky blue or cadet blue the color because sky blue actually let's go with steel blue there we go และมี padding คือ 1 rem 2 rem มี margin 1 rem auto มี box shadow 5 pixels 5 pixels 8 pixel blur and RGBA 0.5 okay ดูโอเคครับ copy นี้ได้ถึง card module CSS ใส่ข้างใน card that should be okay 3 rem in here good enough and จะใส่ width ข้างในนี้ประมาณ 70% there we go it should be all right background คือ white ธรรมดาและไม่ต้องใช้ color alright และข้างใน button JS yeah maybe I'll change this to rest to other props I don't know why that is not coming up correctly ผมคิดว่าเขียนผิดแต่ว่าผิดที่ไหนไม่รู้ alright but whatever we'll fix that later yeah I can't see it yet alright export const card equals to props และ return และข้างในนี้มี div dot css dot card why is that everything feels broken today there we go there props dot children there ข้างใน css card ใช้วิธี props class name ข้างในนี้ด้วย props dot class name and that should be it so import css from card.module.css alright so มี card และมี button so ข้างใน layout จะสั่ง header ของเราครับและ layout so touch source layout header.js header. และ layout.js และมี header.module.css และมี layout.module.css ด้วยครับ alright so ข้างใน header export actually import css from / header.module.css export default export const ขอโทษครับ header ที่นี่เขียนไม่ได้ไม่มี props ข้างใน header และ return ข้างใน header อยากใช้ div .css .header และข้างในนี้มี h1 .css .logo app auth app และข้างในนี้มี ul css list group และมี li css list item และข้างในนี้มี dashboard to do or need to protect
le me register let me log in register let me log in และข้างในนี้ผมอยากใช้ links so ใช้ react router dom npm install let's do a clear real quick npm install react router dom ทีนี้ครับ so react router dom ทีนี้there we go so react router dom install แล้วครับและข้างบนทีนี้ import link from react router dom ได้ครับและข้างใน header จะใช้ styling นิดหน่อย header min height คือ5 rem display flex padding 3 rem 0 and 3 rem left and right let me margin bottom คือ 5 rem let actually make that a bit less 3 rem we'll see let me background ข้างในนี้คือ let's do something a little darker 555 and we'll do a justify content space between all right let me dot list group text or actually list style none display flex justify content space between or space evenly ก็ได้ครับและทีนี้ width คือ 50% make that actually 30% and that should be good we'll get to the height limit by height dot list item and list item anchor tags me text decoration none me color inherit และอยากใช้ color ข้างบน silver all right so ดูอย่างไรใส่ข้างใน layout should be all right ใส่ข้างใน oh ลืมใช้ link ทีนี้ครับ so get these links in here และข้างใน link อันนี้คือ to dashboard นี่คือ link to register นี่คือ link to login all right alrighty และข้างใน layout export const layout equals to ใส่ props ข้างในนี้บอกว่าจะใช้ wrapper ของทั้งหมดแอปของเรา so จะผ่าน switch layout และ routing ของเราข้างใน layout นี้ so return div dot css dot container actually wrong one ขอโทษครับอันนี้ div ธรรมดาก็ได้ครับและข้างในนี้มี div dot css dot container และข้างในนี้ใช้ props dot children และใช้ header ข้างบนที่นี้ได้ so ข้างใน app.js ของเราจะลบ div นั้นใช้ layout ธรรมดาได้ครับและก่อนนั้นก่อน save นี้จะไม่ต้องเพิ่มข้างใน index.js จะไม่ต้องเพิ่ม browser router alright so เพิ่มนั้นได้ and there we go so ข้างใน app.js save นี้ได้และ refresh and css is not defined ผมคิดว่ามีปัญหาข้างใน layout.js alright so ข้างใน layout ผมลืม import css from /layout.module.css
and there we go ดูน่าเกลียดมากครับ and inside our layout we'll just do a quick dot container และ width คือ 80% และ margin 0 auto จะ center ทุกทั้งหมด so let's do some global css touch source index dot css และข้างใน app.js จะ import app.js จะ import dot slash index dot css และข้างใน index css มี global variables padding 0 margin 0 box sizing คือ border box และ font family Arial all right so that changed up nicely และเราจะเปลี่ยนไป header นิดหน่อยครับand go back to our header real quick and change some CSS styling here and we want to make this a bit darker that's better then dot logo align self the center there we go the list group increase the width here to 50%, much better. The align self center, much better. Okay, cool. And there we go. So do the kun. All right. So kang index CSS, yachai body, background, anika 999 a little bit lighter much better Woo! all right and for now แค่นั้นตอนนี้จะสั่ง components ของเราครับและจะสั่ง routing so ข้างใน components ที่เด็กจะสั่ง home component so touch source components home.js และข้างใน components มี home.js export const home equals to the return the ข้างในนี้แค่อยากเขียนว่า div h1 or actually ใช้ card ข้างในนี้ h1 welcome to the Firebase Auth app และจะแสดงที่นี้แสดงนี้ข้างใน routing module ของเราข้างใน layout so ข้างในนี้มี switchและข้างใน switch มี route และมี path ที่นี่คือ default มี exact และระหว่างข้างในนี้มี home all right so เขียนผิดที่นี่ why am I going there ไม่รู้ but I should be going dot slash component components There we go. Much better. Welcome to the Firebase Auth app. All right. So, จะเริ่มสร้าง dashboard, register, and login. So, ข้างใน dashboard, touch, source components, dashboard.js, the register.js, login.js, the อยากใช้ forgot password.js or forgot.js และอยากใช้ update.js ด้วยครับ so มีหลาย component และอยากใช้ alert component ด้วยครับ alert.js alright so I think that's all we should need ผมคิดว่าอันนี้ถูกต้องครับ so home.js I'm going to copy all of this และ home จะใส่ข้างใน login ของเราครับ so we'll call this loginและใช้ login ที่นี้และไปถึง register และเปลี่ยนไปนี้ถึง register อันนี้เพื่อแสดงว่า routing เป็นถูกต้องครับ so แค่อยากสั่งทั้งหมดหน้านี้ก่อนเพิ่มข้างใน
routing ของเรา so เปลี่ยนไปนี้ถึง forgot โอเคและมี dashboard ล่าสุดครับและ this is the page accessible only after logging in okay let me alert component อันนี้จะเปลี่ยนไปในอนาคตและใช้ div component ที่นี้ div whoa there we go class name คือ alert และ we'll do for now danger จะเปลี่ยนไปนี้ในอนาคตและเขียนว่าที่นี้ alert message okay so that's our alert และข้างใน app.js จะเพิ่มทั้งหมด route อื่นได้ so copy นี้ home มี register และที่นี้เขียนว่า register ถ้าเกิดว่าจะไปถึง register ที่นี้มี register awesome ถ้าเกิดว่าจะไปถึง auth appลืมสั่ง link ของ auth app ที่นี้ครับ so let's just pop in a link here link to main page และแค่นั้น and ไม่ชอบนั้น so ข้างใน header นี้ใช้ dot logo link and there we go so hey URL เปลี่ยนไป register เปลี่ยนไป awesome so เพิ่ม login page ได้ครับ login และที่นี้คือ forgot and forgot และที่นี้ protected pages คือ dashboard และ update so ผมจะมาที่นี้หลังจากเรามีวิธีที่ authentication กับ Firebase และจะแสดงว่าพกพงนี้กับ private route อย่างไรครับ so ตอนนี้มี dashboard hey cool register login ทั้งหมดถูกต้องครับและข้างใน dashboard ไม่มีวิธีเพื่อไปถึง update หรือไม่มีวิธีของไปถึง forgot password ใน login เราจะสั่งทั้ง2 link ในอนาคตและตอนนี้เราจะตั้งใจว่าสั่ง form ของ register so form จะบน register และ form ที่ login และ form ที่ update และ form ของ forgot หลาย form คล้ายๆกันทั้งหมด form คือคล้ายๆกัน so จะตั้งใจว่า register ที่เด็กและข้างใน register มีวิธีของ form และมี input มี3 input class name คือ input field และ type คือมี email ที่เด็ก so form ที่เด็กจะมี email password confirm password so มี3 input และจะใช้ ref ด้วยครับ placeholder คือ enter choose a username or enter email ขอโทษครับ enter email alright และ ref ที่นี้คือ email ref alright copy นี้3 ครั้งได้ครับ so มี input field type password ที่นี้มี password type ที่นี้และที่นี้ enter password
และทีนี้มี confirm password และมีอีเมล ref ที่นี่มี password ref มีอีเมล ref ที่นี่นะ confirm password ref awesome และนี่บนว่า hey ref is not defined ไม่เป็นไรครับจะแก้ปัญหานั้น button ที่นี่คือ register และที่นี่มี type คือ submit และ form ที่นี่มี on submit คือ on submit handler และข้างบนมีวิธีของ const on submit handler เท่ากันใช้ event และ e dot prevent default console.log email ref dot current dot value password ref dot current dot value และ confirm password dot current dot value มาจากที่ไหนมาจาก const email ref use ref oops และ const password ref use ref และ const confirm password ref use ref all right look use reducerจากที่นั่น okay and email ref is defined and button is not defined import button and there we go do maybe I want to change this up a bit so จะใช้ CSS styling และผมจะเปลี่ยนไป button นี้ดูน่าดีดูไม่ดี so we're going to change up the button real quick doไม่ดี button ที่นี่ button module we're going to change the color to steel blue change the background to white and I can never get the right color combinations right. So let's steal some Bootstrap 5 color codes, colors. Let buttons, and we'll steal primary. That's what we'll take. Steal this, pick here, and done. And teeny. There we go. Background, le, white. Le, plied by button disabled. Me, colors. Where's the disabled? There we go. Chai ni die cut. Background. Oops, wrong one. And there we go. Let's see how that looks. Decent. We'll go with 0.5 and 1. All right, let border none. All right, good enough for now. All right, and yeah, that's fine. ข้างใน index CSS จะมี input fields คือ input field display block perfect width 70% and make it 90% le margin 0.5 rem and auto and make it 1 rem.
padding 0.5 rem, and we'll give it a light border radius of 0.5 rem. Hey, there we go. Enter email, enter password, password confirm. Okay. The button, let's take a look at what's going on here. Let's change up. Wonder why that's not going centered, but it's all good. And we can change plain by T ni text align center. There we go. So ทั้งหมดคือ centered แล้วครับมี register มี password มี confirm password อันนี้แค่เพื่อ testing ผมไม่เป็นเชี่ยวชาญใน CSS จริงๆไม่ชอบ CSS เลยครับ I don't like it at all. So register จำเป็นต้องใช้ error handling และทีนี้ผมจะสั่งalert store Redux store TDEC ของเราเพื่อ error handling ข้างใน project นี้ so TDEC จะติดตั้ง npm install react redux และ at redux js/toolkit so ทั้งสองนี้จะติดตั้งบอกว่าผมอยากใช้ react redux เพื่อ alerting ข้างใน project ของเรา so จะติดตั้ง store ของเราและทีเด็กข้างใน register ถ้าเกิดว่าไม่มีอีเมลหรือ password ไม่เท่ากันหรืออีเมลไม่เขียนว่าถูกต้องครับจำเป็นต้องใช้ทั้ง3 field นี้และถ้าเกิดว่ามี error อยากแสดงว่า alert ข้างบนที่นี้ alright so ใช้ alert อย่างไรครับ we're going to go back here and I'm just going to get these alerts and I want these colors so I'm going to copy them แต่ว่าจะ copy นี้ตรงนี้ครับ and we're just going to get 4 colors from here pick a color and we have our danger so ในนี้ข้างใน index css มี .danger alerts background color there we go whoops maroon let me success me Gainsborough background color dark green let me info ผมเอาทั้ง3นี้ครับ so we have light cyan background light cyan let me color steel blue there we go all right let's see if these have colors misty rose เขียนว่า misty rose ข้างในนี้ได้ไหมhey เขียนได้ le maroon let's change this up to maroon alright so มีทั้งหมด alert color ที่นี้เพราะว่าข้างใน alert จะเปลี่ยนไปนี้ถึง css color นี้ so now that we're done with that และทั้งหมด npm react และ redux ตั้งแล้วจะสั่ง store ของเราเพื่อ register และก่อนนั้นข้างใน error handling ผมแค่อยากเขียนว่า so if มีเปลี่ยนไปนี้ถึง if email ref does not equal blank and password ref does not equal blank and does not equal blank cool le password current value confirm password ref กระโดดครับนี่ copy นี้ได้เพราะว่าอันนี้เท่ากัน if
are not equal or กระโดดครับอันนี้ควรมีเท่ากัน so ถ้าเกิดว่ามีทั้ง3 field และถ้าเกิดว่ามี passwords ถูกต้องครับ console.log everything looks good else console.log passwords must match และทีนี้ else console.log all fields must be filled in okay so จะแสดงว่าทีนี้ข้างใน view developer tools cool ถ้าเกิดว่าผมจะแค่ตี register ตัวนี้ all fields must be filled in มี error มาแล้วครับถ้าเกิดว่าผมเขียนว่าข้างในนี้ @aol.com และเขียน password ไม่เหมือนกัน passwords must match cool และถ้าเกิดว่า passwords match แล้ว everything looks good so perfect ตอนนี้เราอยากแสดงว่าทั้งหมดนี้ข้างบนที่นี่ so จะสั่ง store ของเราครับ so touch store or source store main store.js มี alert store.js alright so มี main store และ alert store ข้างใน main store import configure store from at Redux.js toolkitและ const store equals to configure store reducer และข้างในนี้ไม่มีอะไรตัวนี้ export default store alright ติดตั้ง reducer อย่างไรครับข้างใน index.js จะติดตั้งกับ provider และ provider มาจากที่ไหนครับมาจาก React Redux so import provider from React Redux และหลังจากนั้น wrap app กับ provider so ตอนนี้มี app มี browser router provider app แบบนั้นและข้างใน provider จะติดตั้ง store ของเราครับ and we refresh in here and perfect store doesn't have a valid reducer alright so จะสั่ง reducer ของเราข้างใน alert store so import create slice from Redux toolkit const alert slice equals to alert or create slice และชื่อที่นี่คือ alert และมี initial state มี3ตัวมี show alert คือ null or false มี alert message คือ null และมี alert variant null alright และมี reducers และมี show alert reducer คือ state action และมี return ที่นี่ spread operator มี state และ just show alert คือ true alert message คือ action payload message และ alert variant คือ action payload variant awesome so อันนี้ทั้ง3 set จะเพิ่มอีกหนึ่งข้างในนี้มี show alert จะมีวิธีของ close alert และ show alert เป็น false และทีนี้มี message เป็น null และ payload คือ null ของ variant alright and really that's it so export const alert slice actions เท่ากัน alert slice dot actions so เราอยากใช้ข้างนอก show alert และ close alert ข้างนอกไฟล์นี้ so export กับ actions และเราอยากใช้ reducer ข้างนอกข้างใน store ของเราติดตั้ง reducer so export default alert slice dot reducer และข้างใน main store ของเราข้างในนี้จะ import alert reducer from ./alert store และ
ติดตั้ง alert reducer hey that was a lot แต่ว่าหลังจากนั้น error ทีนี้ลบไปแล้วครับและข้างใน alert.js ติดตั้ง alert ข้างในนี่ so const มี alert equals to use selector state.auth or state.alert ขอโทษนะและ console.log alert โอเคทำไมใช้แบบนี้เพราะว่าข้างใน register จะติดตั้ง alert ข้างในนี้ครับ so ผมแค่อยากเขียนว่า import alert ที่นี่และ save hey alert message มาที่นี่แล้วครับ awesome so ยังเป็นต้องเปลี่ยนไป css ของนี้ and we'll add in some css real quick and clean this up a bit เราจะทำความสะอาดนี้นิดเดียว and we'll change that up to a p tag so เปลี่ยนไป h1 ถึง p tag awesome so มาเปลี่ยนไปถึงเล็กกว่า in our index css เปลี่ยนไป dot alertมี padding 1 rem ก็ได้ and border radius คือ 0.5 rem and มี margin 1 rem auto and looks much better hey there's our alert message so ข้างใน alert ของเรามีวิธีของลบ alert และแสดง alert ถ้าเกิดว่า show alert เป็น true หรือ false และข้างในนี้มี alert message ไม่มีอะไรและ alert variant ไม่มีอะไรด้วยครับ so ที่เด็กเราจะติดตั้ง show alert และทั้งหมดนั้นที่นี้ so show alert or alert dot show alert and div นี้ได้ครับ so เขียนแบบนี้ได้และลบ parenthesis นี้ so that means that alert goes away hey very cool และทีนี้ถ้าว่าเขียนว่า not show alert ผมแค่อยากใช้วิธีอัตโนมัติ if alert.show alert then true then set timeout ที่นี้ได้เพื่อ3,000วินาที or milliseconds so ใช้ dispatch ใช้ได้ครับ so const dispatch equals to use dispatch และข้างใน use dispatch ใช้ dispatch อะไรครับ dispatch จาก alert store จำเป็นต้องใช้ dispatch alert slice actions dot show alert และข้างในนี้ผมอยากใช้ close alert so ข้างใน alert dispatch มี alert slice actions dot close alert alright so let's see how this works so me if this is false 2 3 and that should go away oh ขอโทษครับเพราะว่าเปลี่ยนไปถึง false so it's going to keep on showing alright so let's get rid of that and there we go so ตอนนี้ผมอยาก generate alert so ผมอยากใช้ generate alert ข้างใน register.js เปลี่ยนไปข้างในนี้ใช้วิธี dispatch เหมือนกันข้างในนี้ so ข้างบนจะ import dispatch so const dispatch equals to use dispatch และข้างในนี้ใช้ console log all fields must be filled in ใช้ dispatch alert slice actions dot show alert และข้างในนี้ผมอยากใช้ object message คืออะไรเหมือนกันข้างบน all fields must be filled in และ variant คือ danger awesome so ถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า register ที่นี่ให้มี alert message ที่นี่ครับแต่ว่าไม่เปลี่ยนไปข้างใน alert
เปลี่ยนไปที่นี่ alert message ไม่เปลี่ยนไปนี้ so เปลี่ยนไปนี้ถึง alert dot alert message awesome so register 1 2 3ลบไปแล้ว awesome that works และเปลี่ยนไป danger ได้ครับที่นี่แต่ว่าactually let's do that real quick เขียนว่าที่นี่และ alert dot alert variant and let's see if that still works hey มี danger ถ้าเกิดว่าข้างใน register เปลี่ยนนี้ถึง info เพราะว่ามีเขียน info ข้างใน project ของเรามี register all fields must be filled in hey มี info เปลี่ยนไปและ we see ที่นี่มีหลังจาก 3,000 วินาทีเปลี่ยนไปถึง show alert false alert message null and alert variant null ด้วยครับ so we change from this message มี message และเปลี่ยนไปถึง false หลังจากนั้นครับ awesome so ข้างใน alert ลบนี้ได้ครับและมี alert ติดตั้งแล้วครับ and we can then go into register และเปลี่ยนไปนี้ได้ครับ passwords must match cut that outและใส่ข้างในนี้ passwords must match so if we do this register whoops register hey why am I still getting all fields must be filled in oh ขอโทษครับเพราะว่ามันมีอะไร email register and passwords must match awesome และถ้าเกิดว่าเขียนว่าที่นี่ถูกต้องครับ everything looks good เขียนว่าทั้งหมด or ข้างบนจริงๆผมอยากใช้ function this is where I want to call Firebase we'll fix this in the future okay cool อันนี้ทั้งหมด set และอีกหนึ่งครับถ้าเกิดว่าผมเขียนว่าที่นี่ผมอยากถ้าเกิดว่าผมอยากตี register ผมอยาก disable ใช้เวลาระหว่างตี register และไปถึง Firebase so in here ผมจะแค่เขียนว่า const loading button set loading button คือ use states คือ true เพราะว่า disabled คือ oops ที่นี่คือ false sorry และที่นี่เขียนว่า disabled คือ true so ถ้าเกิดว่าเขียนว่า disabled true ตีไม่ได้ disabled false ตีได้ so what I want to make sure is loading button ที่นี่ so ตีได้แต่ว่าหลังจากตีมาข้างในนี้มี set loading ถ้าเกิดว่าทั้งหมดถูกต้องครับเลยไปถึง Firebase set loading button to false or ขอโทษครับ true this is backwards so ผมอยาก disable ได้เลยถ้าเกิดว่าทั้งหมดคือถูกต้องครับหลังจากนั้น set it to false reset it so ข้างในนี้ผมจะใช้ history ด้วยและไปถึงlogin แล้วครับ so ข้างใน Firebase ผมจะอธิบายว่าใช้อย่างไรแต่ว่า this is our basic setup for our forms so ใช้ form นี้ข้างใน login ข้างในforgot ข้างใน update ทั้ง form ใช้ได้ครับ so ไปถึง login และ login copy นี้และไปถึง login และ paste ได้ครับ so register เปลี่ยนไปนี้ถึง login ได้ครับ so we can change that up to login และแค่จำเป็นต้องลบ confirm password and ลบcheck นี้ไม่ต้องใช้ check ของ passwords ถูกต้องที่นี้และไม่ต้อง check ถ้าเกิดว่า passwords เท่ากันมีแค่ if the fields are filled in and confirm password ลบได้ครับ so really our login คล้ายๆกัน register แต่ว่าไม่มี confirm password และใช้วิธีเหมือนกัน all fields must be filled in
and then everything looks good ใช้แบบนี้ได้ครับ we have our disabled button here และถ้าเกิดว่าผมจะแค่เขียน login all fields must be filled in let's change the info to danger and all fields must be filled in และ at aol.com and me login ข้างในนี้มี everything looks good so ทีนี้same thing this is where we're going to want to call Firebase in the future so มี login form เสร็จแล้ว alright so ทีนี้จะแค่ไปถึง update form so register form let update form or actually let's go to the register ข้างหลัง register แค่อยากเขียนว่า p tag และข้างในนี้เขียนว่า link เพื่อ login equals /login where did I go wrong on that one 2 there we goเขียนผิดที่ไหนครับ oh there we go there's my register button oh it's on the register page กระโดดครับ so ไปถึงที่นี้ link is not defined import link and there we go so have an account there we go login there ถ้าจะไปถึง login มี don't have an account then register and import link there we go so me register let me log in awesome และหลังจากนั้นใช้ dashboard page ของเราครับ so dashboard page แค่มี simple markup หลังจากนั้นแค่อยากแสดงว่า p tag email of the person logged in และหลังจากนั้นผมอยากใช้ button class name มี action or มี dashboard buttons และทีนี้มี button ของ update และมี button ของ logout และมี variant actually ขอโทษครับไม่ได้ใช้แบบนั้นมี button ของ update และมี button ของ logout และหลังจากนั้น let's just change this and make it a bit smaller yeah my styling on this one is pretty horrendous there we go let's try let's do yeah that's fine let's do index css และเปลี่ยนไป buttons ข้างในนี้ dashboard dashboard buttons display none cool display flex and justify content space evenly good eye all right so there we go so มี dashboard ดูแบบนี้ผมรู้ว่า CSS ดูไม่ดีแต่ว่า functionality คือสำคัญมาก and we'll do the dashboard h3 let's change this up and give it some more space class name user email และข้างใน index css dot user email คือ margin 1 rem auto there we go
ดูดีกว่า so update page ข้างในdashboard จะมี link ข้างใน button link เพื่อ update to /updateและ logout จะมี on click logout handler so ข้างบนจะมี const logout handler console.log logout handler all right ไม่มี link and there we go so มี logout handler ข้างหลัง let's do logout handler ทีนี้ the update let's change this one to class name update link le index css dot update link dot anchor tag color inherit le text decoration none and there we go so ไปถึง update page alright มาจากนั้นที่ไหนครับ or มาถึง update page อย่างไรตี update ได้และ update page ของเราดูอย่างไรดูแบบนี้ครับไป register and และข้างในนี้ update ใส่แบบนั้นและ register เปลี่ยนไปทั้งหมด register ถึง update ลบ link ทีนี้ we can go to cancel and dashboard I changed my mind take me back and all right I changed my mind take me back hey back to the dashboard update cool และข้างในนี้มีถ้าเกิดว่ามีข้างในนี้ถ้ามี password หรือถ้ามีอีเมลฉันไม่ต้องเปลี่ยนไปข้างในนี้นิดเดียว so อยากเช็คถ้าเกิดว่ามี passwords so first of all check ถ้าเกิดว่ามี password ถ้าเกิดว่า either or password current value ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลข้างในนี้หรือข้อมูลข้างในนี้เช็คและถ้าเกิดว่าเป็น equal cool จำเป็นต้องเช็คpasswords are being updated cool and to save this as a promise call so จะใช้ข้างใน promise ข้างในนี้ so จำเป็นต้องใช้ const promises เท่ากัน array และหลังจากนั้นถ้ามีไม่ต้องใช้ if all fields must be filled in ไม่ต้องใช้นั้นใช้ทีนี้ if email ref dot current dot value does not equal blank ใช้ promise ทีนี้ครับ add another promise here และหลังจากนั้น if promises dot length is greater than 0 process promises here so จำเป็นต้องใช้วิธีข้างบนทีนี้หรือถ้าเกิดว่าไม่มี then ใช้ dispatch feel free to update your email or password or both okay ดูอย่างไรถ้าเราเขียนว่า email update เขียนว่าผิดทีนี้ passwords must match let's do that one more time if there's something in there
โอเคขอโทษครับจำเป็นต้องใช้วิธีของ email ref และ current value และ set loading ที่นี้และถ้าเกิดว่ามีวิธีที่นี้คืออัปเดตที่นี้มี passwords must match และถ้าเกิดว่าไม่มีข้างในนี้จะไม่เท่ากันก็มี error ข้างบนเปลี่ยนไปนี้ถึง danger ดีขึ้น alright so our update field is all good to go take me back มี dashboard ที่นี้และมี logout มี logout handler ที่นั้นและมี dashboard มี register และมี login และข้างหลัง login ผมลืมเขียนว่า forgot password link ที่นี้ครับ so จะเพิ่มเขียนว่า forgot password ที่นี้และ forgot I forgot my password และเขียนว่าที่นี้ reset และเขียนว่าข้างในนี้ forgot so ข้างในนี้ reset และข้างใน forgot password copy ทั้งหมดนี้ไปถึง forgot และไปถึง forgot และเปลี่ยนไป forgot or password reset and reset ที่นี้ได้ alright perfect และทีนี้I remember เขียนว่าทีนี้I remember my password และ login และ login และข้างในทีนี้ไม่ต้องใช้ password field แค่มีemail field และไม่ต้องใช้ทีนี้มีแค่ email ref ไม่ต้องใช้ password ref ทีนี้ลบนั้นได้ครับและมี everything looks good และเราจะ handle function นี้ในอนาคตและทีนี้ I think we are good to go และ all fields must be filled in perfect และมีเขียนว่า aol.com ลบทีนี้และมี everything looks good perfect back to login so ทั้งหมด form ของเรา set ครับมี update มี register มี login มี dashboard จำเป็นต้องของนี้และมี home page ของเราครับและมี logout และมี update field ด้วยครับ so มี forgot password field ด้วย alright so เราติดตั้ง alert store ของเราด้วยครับ so we've got Redux working และหลังจากนั้นตอนนี้เราจะเพิ่ม Firebase ของเราครับ alright so this is all now Firebase Setup okay ที่ Firebase Setup มาจาก Firebase มาถึง Firebase Console so create a project so ผมจะเขียนว่า auth project และ continue so ไม่ต้องใช้ Google Analytics so เขียนว่า create project และอันนี้จะใช้เวลาน้อยครับและเพื่อ project นี้ผมอยากแนะนำว่า tempmail.org so เขียนว่า tempmail ข้างใน Google ได้ครับและจะมาถึง tempmail.org tempmail disposable temporary email awesome และเราจะเห็นว่าทีนี้ hey we'll see emails coming in here what is disposable temporary email sweet we can use this so เขียนข้างในนี้มีอีเมลแล้วเพราะว่าผมแสดงว่าข้างใน demo และผมแค่อยาก delete this address and we can start over and มี email ที่นี้คือ there we go we have a brand new email fresh inbox alright so Firebase ติดตั้งแล้วครับไปถึงนี้และข้างใน Firebase project จะไม่ต้องแสดง or สร้าง web application so ทีเด็กจะสร้าง web app และทีนี้เขียนว่า auth project และไม่ต้องใช้ Firebase hosting และแค่ register app และมี auth project และจะแสดงว่าทั้งหมดข้อมูลของ Firebase so จะไม่ต้อง npm install Firebase ทีนี้ so อาจจะ npm install Firebase หรือใช้ script tag ข้างใน HTML ผมจะแสดงว่าใช้ npmและใช้ config นี้ครับและ config นี้ไม่ถูกต้องครับถ้าเราจะไปถึง continue to console ไม่เป็นไรไปถึง project settings และ project settings และข้างใน project settings ข้างในนี้มี
config ที่นี้ด้วยครับกับ install Firebase so จะ copy npm install Firebase และข้างใน project ของเราข้างหลังจะ npm install Firebase alright so ข้างใน project ของเรามี Firebase และผมจะสร้างทั้งหมด function or configuration นี้ด้วยครับและมีปัญหากับ configuration นี้ครับผมจะแสดงว่าปัญหาคืออะไรครับ so we're just going to touch source Firebase config บนเช่นเหมือนกัน app.js และ app.js และ index.js และ index.css Firebase config ในชั้นเท่ากันนั้น so paste ทั้งหมดนี้ได้ครับแต่ว่ามีปัญหากับ initialize app this is not working docs for Firebase need to be updated so do not use this one do not use this is correct so to import Firebase from Firebase import Firebase from Firebase let import Firebase /auth okay ทีแรก initialize app ไม่ได้ใช้ app.initialize app ยังไม่ต้องใช้ Firebase.initialize app และหลังจากนั้น const auth ของเราครับเราจะใช้ auth ข้างใน project ของเรา app นี้ .auth library auth library มาจากที่นี้ครับ so ใช้ทั้งสองนี้ด้วยกันและ export default auth hey that's it so ใช้ API key สำคัญมากโอเคหลังจากนั้นข้างใน app.js ของเราเราจะ import or เราจะแค่ import auth from Firebase config และ console.log auth จะเห็นข้างใน React app ดูอย่างไรครับ hey there we go we have auth from Firebase sweet it's working เป็นถูกต้องครับ this is a good sign อันอย่างไรไม่เป็นไรผมจะอธิบายว่าแต่ว่าสำคัญมากคือ current user อันนี้คือสำคัญมาก so now we can get into connecting authentication into Firebase so ทีแรกข้างใน Firebase documentation จะไปถึง Firebase documentation และทีนี้มี authentication มี authentication และข้างใน authentication มี Firebase authentication และข้างในนี้มี documentation จะแสดงว่าใช้ web authentication อย่างไรครับและ manage users so จะใช้ getting started และ manage users get the currently signed in user อันนี้คือสำคัญมากเพราะว่าเราจำเป็นต้องเช็คถ้าเกิดว่า user sign in หรือยังไม่ sign in ครับ so we're going to use this on auth state changed and copy this function และใช้วิธีนี้อย่างไรครับ so if you're using Visual Studio Code ข้างในนี้จะใช้ข้างใน function use effectและข้างใน use effect ใช้วิธีแบบนี้เพราะว่าไม่อยากใช้แค่อยากใช้ทีเด็กไม่อยากใช้ repeat so we need this extra storage empty array at the end และข้างในนี้จะใช้ auth dot on auth state changed function ที่นี่และข้างในนี้จะมี user และใช้วิธี console dot log user okay so จะวิ่งทุกครั้ง app จะวิ่งด้วยครับ so let's see what happens in our React app and me null ที่นี่ okay that's a good sign that's a very good sign ไม่มีอะไรข้างใน auth state changed user so จำเป็นต้องใช้อะไรจำเป็นต้องใช้วิธีของ login so let's try register first and see what happens so ที่เด็กเราจะติดตั้ง register so ข้างใน Firebase ข้างใน component ของ register ข้างในนี้
ใช้วิธีของ register so we're going to register with Firebase inside this module but then move to Redux so ข้างในนี้จะ import auth from Firebase และข้างในนี้ใช้ auth dot let's try in here we want to create a user so get a user profile you update a user's profile set user email address verification email set password where is delete a user where is create a user there we go create user with email and password method so the first thing there so we're going to use create user with email password so ใช้ auth dot create user with email password และจะผ่าน email and password เพราะว่าเราเรียกจาก auth แล้วครับ so ใช้ข้างในนี้ email ref dot current dot value password ref dot current dot value hey และหลังจากนั้น let's go to auth project และไปถึง authentication และจำเป็นต้อง enable get started และตอนนี้เป็น disable จำเป็นต้อง enable ทีนี้แค่จำเป็นต้อง enable ทีนี้และแค่นั้น and that's enabled sweet และมี users ตอนนี้ไม่มีอะไรข้างใน register จะไปถึง React app และเขียนว่าข้างใน app ของเรา a@a.com password register and we will see what happens so ข้างในนี้ a@a.com มาข้างในนี้จาก registered จาก auth create with user email and password awesome so วิธีนี้ถูกต้องครับ user สั่งแล้วและข้างใน Firebase จำเป็นต้องรู้ว่าwhen a new user signs up ผมแค่อยากเห็นว่าthis is important อันนี้สำคัญมาก if the new account was created the user is signed in automatically ไม่ต้องไปถึง login หลังจาก register กับ Firebase จะ login automatic so we can go directly to the dashboard so here if I want to ข้างใน register ไปถึง dashboard directly ได้ครับ so มี history ใช้วิธีของ use history const history equals to use history และ use history ข้างในนี้ใช้ history dot dashboard history dot push และ slash dashboard okay awesome so ข้างใน register เราเห็นว่าอันนี้สำคัญมากด้วยครับ so I'm gonna do this one more time ผมจะลบ a.a delete account real quick เพราะว่าผมอยากแสดงว่าใช้ user อย่างไรครับ so a@a.com confirm register ก็ได้ครับ and here we go app.js กลับข้อมูลเยอะมากมาจากที่ไหนครับจากที่นี่ครับ console.log.user hey this is pretty cool มีอีเมลมาจาก Firebase ด้วยครับ that's pretty awesome อันนี้คือข้อมูลจาก current user so ใช้ข้อมูลนี้ได้ store เก็บนี้ได้ครับและเช็คถ้าเกิดว่ามี user ถ้าเกิดว่ามี response แบบนี้จริงๆมี user ถ้าเกิดว่าผมจะลบ user นี้เราจะเห็นว่าดูอย่างไร so we're going to delete that user และใช้นี้และ refresh ที่นี้และมีข้อมูลที่นี้เขียนว่า no ที่นี้จาก app.js wow that's pretty amazing so ถ้าเกิดว่าลบมีเรียก no จากFirebase นั่นคือไม่ถูกต้องและถ้าเกิดว่ามีข้อมูลจริงๆเป็นแสดงว่าทั้งหมดข้อมูลถูกต้องครับ so what we're going to do is go back to register and we are going to แค่เปลี่ยนไปนี้ถึง
actually real quick แก้ปัญหาอื่น so we're going to do at a.com และจะเห็นว่าดูอย่างไรมี register และไปถึง dashboard directly แต่ว่าข้อมูลจะใช้เวลาหน่อย so we have to wait what's happening here so we need to find a way to wait for this response before going to the dashboard so ทีนี้จำเป็นต้องเขียนว่าใช้ await แต่ถ้าเกิดว่าอยากใช้ await ทีนี้จำเป็นต้องเปลี่ยนไปนี้ถึง async function ข้างบนครับ so if we do that then we can then return the history and we're going to get rid of a real quick จะลบ account นี้อีกครั้งครับ and we're going to go back to register at a.com และเห็นจะเกิดอะไร register อันนี้ disabled and then we go to dashboard อันนี้คือถูกต้องครับ then we ensure the user log in ถูกต้องครับหรือ register ถูกต้องครับและหลังจากนั้นไปถึง dashboard ถูกโอเค awesome so ตอนนี้ไม่อยากใช้ React จากที่นี้ผมอยากใช้ Redux เพราะว่าผมอยากเก็บข้อมูลจาก Firebase ข้างใน database store ของเรา so ทำนั้นอย่างไรครับ so เปลี่ยนไปนี้ I'm gonna take this all out และใส่ข้างใน touch source store auth store.js and actually ไม่ต้องทำแบบนั้น we can just comment it all out และข้างใน alert store auth store ใช้วิธีคล้ายๆกัน alert store แบบนี้ copy and ข้างใน auth store ใส่ข้อมูลแบบนั้นและเปลี่ยนไปคำศัพท์ alert ถึง auth และลบทั้งหมด reducers และข้างในนี้มีแค่มี is authenticated มี current user คือ no มี is authenticated false and that should be it all right so export const user register และข้างใน user register มี email มี password และใช้ async actually we don't need an async function และ dispatch และข้างในนี้มี return auth มาจากที่ไหนครับมาจาก Firebase config dot create user with email and password และมี email and password okay so เราจะเห็นว่าอันนี้ถูกต้องหรือไม่ถูกจำเป็นต้องใช้ main store auth slice so ข้างในนี้ import auth reducer from dot slash auth store และใส่ข้างใน auth reducer okay awesome and มี user login แล้วครับเพราะว่ามีข้อมูลจาก user ข้างใน app.js จากที่นี่ so อันนี้บอกว่า user login แล้วเราใส่ข้อมูลของ user ข้างใน global state ของเราได้ครับ so ข้างใน auth store มี reducers และมี user state or verify user state action และมี return state และ current user คือ action payload และ is authenticated คือ true และถ้าเกิดว่าไม่มี logged out state action และนี่คือ return state current user คือ no and is authenticated คือ false so really we just need verify user or logged in or logged out I can change this into I like verify user ผมชอบ verify user และ logged out แค่นั้นครับ so we're going to start using use register และข้างใน app.js if user
if user ใช้ dispatch ได้ครับ so const dispatch use dispatch ข้างในนี้ใช้ dispatch มี auth slice actions dot verify user และใช้ user ข้างในนี้แต่ว่าจะมีปัญหามากแค่อยากแสดงว่าปัญหาคืออะไรถ้าเกิดว่าผมจะทำ refresh ข้างในนี้ oh no มีปัญหามาก a non-serializable value was detected เพราะว่า Redux เป็นแปลกมากถ้าเกิดว่ามี error แบบนี้จำเป็นต้องเปลี่ยนไปและแค่ใช้ข้อมูลเฉพาะจากที่นี้ครับและจริงๆเราอยากใช้ข้อมูลเฉพาะอีเมลไม่อยากใช้ข้อมูลทั้งหมดนี้ครับเป็น Redux แปลกมากไม่ได้ใช้ object จริงๆ so we're gonna just use email from here ใช้ email ก็ได้ครับ so user dot email ได้ and refresh ข้างในนี้ and there we go so ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ข้างใน const auth or const user คือ use selector จะแสดงว่า state.auth console.log user มีข้อมูลที่นี้ current user ที่เด็กไม่มีอะไรและหลังจากมี use effect function วิ่งไปแล้วมี current user hey มีแล้วครับ awesome so that works และข้างใน project ของเราครับผมอยากพกพอง routing ของเราแต่ว่าทำนั้นในอนาคตอยากใช้ทั้งหมดฟังก์ชันนี้ที่แรกครับ so we're good to go here และข้างใน register ใช้วิธีของใช้ dispatch function ใช้ dispatch function นี้ได้ครับ so we can call user register จาก register and we'll use the same exact thing so we use an await dispatch user register และใช้ email ref dot current dot value password ref dot current dot value โอเคและถ้าจะไปถึง register และข้างในนี้ลบ a at a delete and a at a.comใส่ password ก็ได้ and there we go มีใส่ข้างใน dashboard แล้วครับและข้างใน project ของเรามี a at a.com และใช้ Redux store ถูกต้องครับ okay we're not done yet เพราะว่าจะเกิดอะไรถ้าเราไม่ไปหา so จะไปถึง register และผมอยากใช้ register อีกครั้งครับและ register hey whoa มีปัญหาที่นี่ข้างหลังจะแสดงว่ามีปัญหา let's do this real quick and let's get rid of all of this ผมแค่อยากแสดงว่า error คืออะไร register and มี error post error ที่นี่มีปัญหา uncaught error the error you provided does not contain a stack uncaught in promise auth email already in use the email address is already in use by another account oh no so แสดง error นี้อย่างไรข้างใน page ของเราครับใช้ try catch blocks ได้ครับ so จะใส่ทั้งหมดข้อมูลนี้ข้างในเรียกว่า try catch block so try ทั้งหมดข้อมูลนี้และ catch error และที่นี้เขียนว่า error คืออะไรใช้วิธีนี้และข้างใน message มี error dot message และเปลี่ยนไปนี้ถึง danger ได้ครับ so if we do this one more time ลบนี้ a at a.com register hey this email is already in use by another account
sweet error มาจากที่ไหนครับ error มาจากFirebase แล้วครับ so cool now we've done error handling awesome และถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ a.a และมี password น้อยกว่า4ตัวอักษร password should be at least 6 characters hey so now we're getting all the errors ทั้งหมด error มาข้างในนี้เพราะว่า error ทั้งหมดรับจาก catch error block ที่นี้ครับ awesome so we can do the same thing ไปถึง login ใช้วิธีเหมือนกันได้ครับ so ข้างในนี้ใช้ลบ console log และใช้ข้อมูลทั้งหมดนี้ข้างใน try catch block ด้วยครับ catch error และจาก register actually let's just copy this whole thing copy นี้ได้ครับถึง login และ paste ได้ และ we're going to delete that one and we'll still go to the dashboard หลังจากนั้น and ทีนี้ผมอยากใช้ await dispatch อะไรครับผมอยากใช้ login so user register export const user login equals to email password และ dispatch ไม่ต้องใช้แต่ว่าใช้ข้างใน Redux เป็นนิสัยดี return auth dot sign in with email and password so sign in with email and password so ข้างในนี้ sign in a user with email address and password มี sign in with email and password so ทีนี้มี email และมี password awesome และข้างใน login dispatch dot user login import นั้นได้ครับ email ref dot current dot value password ref dot current dot value awesome so save นั้นได้และข้างใน project ของเราจำเป็นต้องเปลี่ยนไปนี้ถึง async function ขอโทษครับลืม and should be okay so ข้างในนี้มี login มี a@a.com และ a@a.com login whoops ขอโทษครับ const history equals to use history and there we go so a@a.com login ได้และไปถึง dashboard แล้วครับ awesome so ถ้าไปถึง login อีกครั้งครับ a@aa.com login all fields must be filled in ใช้ password ไม่ถูกlet's do that one more time and there is no user with that record I don't know why that is coming back twice oh that's why because it is reloading that whole thing that's why there we go so that's an error coming from Firebase นั่นคือ error มาจาก Firebase awesome so หลังจากนั้นมี dashboard และข้างใน dashboard อยากใช้วิธีของ log out so sign in และมี log out มี sign out component ที่นี่ครับและข้างใน sign out component จำเป็นต้องวิธีเปลี่ยนไปนิดเดียว so ข้างใน app.js ถ้าเกิดว่าไม่มี user ที่นั้น or elseมี dispatch มี user log out or log out user log out okay so ข้างใน auth store ใช้วิธีคล้ายๆกัน export const user log out ไม่มีอะไรและใช้วิธีของ dispatchและระหว่างที่นี้ return auth dot sign out แค่นั้นครับ so ข้างใน dashboard ของเรามีวิธีของ dispatch const dispatch use dispatch
และข้างในนี้มี dispatch user log out และข้างในนี้ใช้วิธีของ async function ที่นี้และ await ที่นี้ด้วยครับและที่นี้หลังจาก log out อาจจะไปถึง log in หรือใช้ protected route ก็ได้ครับ so logout handler มี refresh ที่นี้มี logout ได้ครับ so มี current user ที่นี้เป็น null so now when we come back here the logout handler let refresh me current userเป็น null so let's go back to login a@a.com login ได้และมีนั้นและ logout ได้และเปลี่ยนไป current user คือ null แล้วครับ awesome so ผมอยากใช้ private route ของนี้ and ผมอยากใช้ protected route ของ update so ถ้าไม่มี credentials ไม่ได้ไปถึง dashboard ไม่ได้ไปถึง update but before that real quick let's just do one real quick thing ใช้ protected route ด้วยครับ so we're going to check out our protected route here and ใช้ protected route ข้างในนี้ใช้ user forgot email or user forgot และที่นี้เขียนว่า dispatch alert slice actions dot show alert message please check your inbox for details และอันนี้คือ variant คือ info so บนเกี่ยวกับ await dispatch ที่นี้แค่เขียนแบบนั้นและถ้าจะไปถึง login และไปถึง I forgot my password และมี reset ที่นี้มี forgot password so let's do forgot password และมี manage authenticate password account manage password reset there we go send password reset email so ใช้วิธีนั้นได้ครับ so ข้างใน auth store มี export const user password reset equals email และใช้ dispatch และ return auth และใช้ send password reset email และใช้ email ที่นี่ so ใช้วิธีเช็ควิธีนี้ได้ครับ so we're going to use this user password reset ข้างใน forgot และ await dispatch และใช้ function async ข้างบนและ await dispatch reset import none และ email ref dot current dot value และ temp mail จะ register กับ mail นี้ครับ actually let's just refresh here and make sure that we have the right email address และทีนี้ cool มี email นี้จะมาถึง login or register ขอโทษครับ register paste that in confirm it register ข้างใน auth project ของเราข้างใน backend มี password email นี้และข้างในนี้ผมอยากไปถึง logout cool และไปถึง login และ forgot password และเขียนว่า password ที่นี่และเขียนว่า password reset please check your inbox for details ข้างใน inbox ของผมมีอะไรครับ and we should have an email coming in here andไม่มีอะไรทำไมผมคิดว่าเขียนผิด
Yeah, I thought I had that right. And that's the email. Interesting. Let's try this one more time and go up to register. Register the email, and we'll go to log out and go back into login, forgot password, and reset. Please check your inbox for more details. So เขียนนี้ถูกต้องครับและ user password reset มาจาก auth store user password reset ที่นี้ send password reset email. All right, that all looks right. และทำไมมีปัญหาที่นี่ This is weird. Let's see if we can log in. Log in ได้ครับ and to make sure we're coming in here correctly. Set auth.current user. Nope, it is auth. Send password reset email with auth, and yeah, that looks right. Let's try temp mail. Go in here one more time. ไม่รู้ทำไมไม่ทำงานถูกต้องครับ Let's get rid of that one. Get rid of that one. And let's make sure. Password then res console.log res reset. And that should be okay. Go to register, me temp email, and register die. Le login, reset password, td reset die, me forgot password, and I'm not getting a, there we go. Result from reset undefined. So send password reset email. There we go. I don't understand what was wrong. แต่ว่าอันนี้ถูกต้องครับ so there's our password reset email. That took a while. And then we can reset the password. ทีนี้ reset password ได้ของ account นี้ครับ so 1 2 3 4 5 6 save that. There we go. And ถ้าเกิดว่าไปถึง login มี 1 2 3 4 5 6 login ได้ครับ and there we go. I'm very confused as to why it didn't work. ผมสับสนทำไมไม่ทำงานถูกต้องทีเด็กแต่ว่า small problems. All right, so we can get rid of the forgot password and we can get rid of the .then. This is great for troubleshooting. All right, now ผมอยากใช้พกพองหน้านี้ so ใช้ private route. So touch source components private route.js. So ทั้งสองมีจำเป็นต้องทำทั้งสองวิธีที่แรกข้างในแอป JS จำเป็นต้องรอเพื่อฟังก์ชันนี้วิ่งไปหรือยังไม่วิ่งไปแล้วครับ so ข้างในนี้จำเป็นต้องใช้ use state. So const loading set loading equals to use state then false or then
true ข้างในนี้และหลังจากฟังก์ชันนี้จะเสร็จแล้วข้างในนี้ set loading เพื่อ false และผมอยาก wrap ทั้งหมด route นี้หรือทั้งหมด layout นี้แล้วแต่คุณครับทั้งหมด route หรือ layout แล้วแต่คุณถ้าเกิดว่าทำทั้งหมด route ทำแบบนี้และเขียนว่า not loading so ใช้วิธีเป็น false and นี้ so ถ้าเกิดว่าไม่ true อันนี้จะไม่ load and there we go we can save และ refresh and it still works และข้างใน private route export const private route equals to props และ return ข้างในนี้ผมอยากแค่เช็คว่าถ้าเกิดว่า is authenticated หรือไม่ครับ so ข้างในนี้ const user คือ use selector และข้างใน use selector มี state มี state.auth และข้างใน state.auth ใช้วิธีข้างใน return user.is authenticated ใช้ route และใช้ props children และนี่คือใช้ path props path หรือถ้าไม่มี authenticated redirect to /login okay so ถ้าจะ refresh ทีนี้ hey cool ยังมี login ถ้าเขียนว่า log out refresh and we should have a no route here const so .log user oh นี่ไม่ทำงานถูกต้องเพราะว่ายังไม่ติดตั้ง private route ใน app.js so อันนี้ทั้งสองจำเป็นต้องเปลี่ยนไป route นี้ถึง private route ทั้งสามนี้ถึง private route and there we go back to the login so ถ้าเกิดว่ามีอีเมลนี้1 2 3 4 5 6 login ได้ครับและทีนี้จะเปลี่ยนไป dashboard ข้างในอีเมลนี้เปลี่ยนไปนี้ถึงconst user คือ use selector state.auth และ user.current user and there we go email ทีนี้ log out และมาถึง login ได้ถ้าเกิดว่าไปถึง dashboard อีกครั้งไป dashboard ไม่ได้hey route is protected ถ้าเกิดว่า login 3 4 5 6 login ได้ครับ hey there we go now we're going to work on updating the password or updating the route ถ้าเกิดว่าไปถึง dashboard อีกครั้งครับและ refresh ที่นี้ก็ได้ครับจะมาที่นี้อีกครั้ง and we'll stay logged in no problem ถ้าเกิดว่าไปถึง log out ไม่ได้ไปถึง dashboard ไม่ได้เพราะว่าจะ redirect ถึง log in so cool so let's come here และเปลี่ยนไป password ไปถึง update และไม่ต้องเปลี่ยนไปนี้เปลี่ยนไป password และตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะเขียนว่า password ข้างในนี้จะและเขียนว่า update จะไม่มีเกิดอะไรครับเพราะว่าข้างในนี้ passwords are being updated จะแค่เขียนข้างๆครับso update passwords are being updated cool so ใช้อะไรใช้วิธีของ try catch block ที่นั้นด้วยครับ so ข้างใน update ใช้วิธีของ try catch ข้างในนี้ด้วย so let's put that in there get rid of all of that และทีนี้ไม่มี user login ใช้ dispatch อื่นและทีนี้ไม่ต้องใช้ไปถึงหน้าอื่นใช้ dispatch และ alert slice actions dot show alert และข้างในนี้ message account updated และ variant คือ
success awesome และ dispatch ที่นี้คืออะไรมี dispatch ที่นี้แปลกนิดหน่อยครับ so we're going to do an export const user update email และใช้ email และใช้ dispatch จริงๆไม่ต้องใช้ dispatch แต่ว่าดีทางนี้มี auth dot let's go to update email there we go มี update email มี auth dot current user so ใช้ auth dot current user แบบนี้ auth dot current user dot update email แบบนี้ได้ครับ so ใช้วิธีแบบนี้ครับ and once we do auth dot current user update email ใช้วิธีนั้นได้ข้างในนี้และใช้วิธีเหมือนกันเพื่อ export const user update password equals to password dispatch และ return auth dot current user dot update password และมี password แค่นั้นครับ and หลังจากนั้นข้างใน update js มี dispatch ที่นี้ไม่จริงๆใช้ dispatch ที่นี้ใช้ข้างใน promise dispatch นี้ so promise this is dot push dispatch user password or user update passwordและ password ref dot current dot value และ email ที่นี้คือใช้วิธีเหมือนกันครับ actually ไม่ต้องใช้ catch block here เพราะว่ามีแค่ใส่ข้างใน promises so ขอโทษครับจริงๆไม่ต้องใช้ try catch มีแค่ set loading button true there we go แค่มี promise ข้างในนั้นและจำเป็นต้องใช้ promise ข้างในนี้ด้วยครับ so promises dot push และ dispatch user update email ref dot current dot value และข้างในนี้เขียนว่า promise dot all promises dot then res me dispatch alert slice actions dot show alert me message account updated successfully อันนี้จะทำทั้งสองด้วยกัน variant info or success และถ้าจะมีปัญหา dot catch error let me dispatch alert slice actions dot show alert me message error dot message let me variant และข้างในนี้ danger and ข้างในนี้ set loading to true there we go so ข้างในนี้ถ้าเกิดว่าผมอยาก update password update and error is not defined oh ขอโทษครับมี error that's better update operation is sensitive requires authentication log in again before trying so let's try that real quick and ผมลืม password ของ or email ของผม let's try that one and 1 2 3 4 5 6 log in and update
account updated successfully so ไปถึงdashboard log out log in มี username อันนี้ password ใหม่ log in and passwords updated awesome update email ถึง a@aa.com และ update นี้ and account updated successfully ถ้าจะมาที่นี้จะมีอันนี้เปลี่ยนไปถึง a@aa.com so those are all of our features มี update มี dashboard มี forgot มี register มี login มี refresh มี state changing มีทั้งหมด feature ข้างใน Firebase ล่าสุด that was a lot แต่ว่าล่าสุดจริงๆไม่ควรมีข้อมูลข้างในนี้แบบนี้ครับ so จริงๆเราอยากใช้ข้อมูลนี้ข้างใน environment ของเราครับ so touch source.env.local so ข้างใน env.local มี env.local file ที่นี้และเขียนว่า react app and then the name of the key so react app ข้างใน Firebase copy ทั้งหมดนี้ถึง environment local react app API key react app me 1 2 3 4 5 6 me react app auth domain me project ID me storage bucket API auth key me kha there we go let me messaging sender ID let me app ID so ทีนี้จำเป็นต้อง copy ทั้งหมดนี้แบบนี้มี auth domain มี project IDและมี bucket และไม่ต้องใช้ comma ล่าสุดครับและมี messaging sender ID และมี app ID โอเคทำไมใช้แบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะใส่ข้างใน production ใช้ environment variables ข้างใน environment variables ไม่ต้องใช้ข้างใน code จริงๆครับ so อยากใช้ environment local ข้างใน Firebase จะเปลี่ยนไปทั้งหมดนี้ถึง process env ครับ so จะลบทั้งหมดนี้และเปลี่ยนไปถึง process.env env.react app API underscore key และ process env ใช้ข้างในทั้งหมดและใช้ทั้งหมด let's get back here และ copy นั้นถึง Firebase config และใส่ข้างล่าง React auth domain React project ID React storage bucket React messaging sender ID และ React app ID so ลบนี้ได้ครับและหลังจากนั้นทั้งหมดนี้จะมี comma and there we go so refresh ข้างในนี้ and ขอโทษครับผมสั่งข้างใน source folder จริงๆควรมีใน root folder so env should be in the root folder กับชั้นเท่ากัน source so ผมใส่ข้างในสถานที่ผิดขอโทษครับแต่ว่าจำเป็นต้องใช้กับ react app ที่เด็ก
และหลังจากนั้นใช้อะไรก็ได้ผมใช้เขียนว่า Firebase และข้างใน source ข้างใน Firebase config ใช้ process env แบบนี้ได้ครับ so with that ผมรู้ว่านั่นคือเยอะมากและใช้วิธี Firebase และ auth และติดตั้งกับ Firebase Authentication อย่างไรและใช้ทั้งหมดวิธีข้างใน Firebase เพื่อ user authentication และใช้ private routes และสำคัญมากข้างใน app.js มีวิธีของ use effect เพื่อเช็คถ้าเกิดว่า user login หรือไม่ login แล้วและถ้าเกิดว่าเราจะไม่รอเพื่อ loading ที่นี่จะมีปัญหามาก so เราจำเป็นต้องเช็คถ้าเกิดว่าเรา loading ที่เด็กและหลังจากอันนี้ function ของ check user เสร็จแล้วถ้าเกิดว่ามาจากDjango environment อันนี้เหมือนกันกับ mix in และใช้ mix in this is similar to a login required mixin in Django แต่ว่า React ไม่ได้ใช้ข้างใน class React จะใช้ข้างใน component so hard to wrap your head around a lot of moving parts และข้างในstore JS มี auth store มีหลายวิธี function ที่นี้ครับมี register login log out password reset update email และ password update password หลังจากนั้น Firebase จะใช้ทั้งหมดวิธีเพื่อ user reset และจะใช้อีเมลเราเห็นว่าข้างในอีเมล function ที่นี้จะใช้อย่างไรข้างใน temp email จะส่งให้อีเมลถึงลูกค้า so with thatถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody